Ket tawagam garud tay bayaran a malemen nay. Ammok nga malemen, Franz. Tawagam ketdin, nagadu pay la nga tangtang-abim dita. Sige garud, madi kay natagari, ha. Wen. Wen, sige. Hello? Arastan. Double kill! Steady kill! Sure kill! Double, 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 double! Double kill! Double kill! Double kill! Double kill! Double kill! Ni Andres aja, sakit laban a boxing, ah. Hey, Andres, what's up? I'm fine. What are you doing here, Franz? I have to tell you something, Andres. For what, Franz? About my pet, Andres. Oh, really? There's any have problem? None, Andres. I have a good news for you. Really, Franz? What is the good news? My pet is already have a fruit. It's amazing, Franz. Wow, it's incredible. Yes, Andres. Me and you, you and me are millionaire now. Oh my God! This is awesome! Andres, don't say to baak, ha? Of course, Franz. Hey, you two, what are you talking about? Andres, don't say to baak, ha? Yes, Franz. You here, baak? Why you here? I'm here because I'm already here. Baak, Andres said, "Why you are here?" I want to talk, Andres. This is important. What is important, baak? Important. Me and you are talking, talking to each other. Talking, talking each other? Why, baak? Why you want to talk to me? There's any problem? Yes, Andres. I have a problem. What your problem, baak? Tell me. You know, Andres, the pet of Franz already have a fruit. What? How did you know? I didn't someone like you in my life. There's an empty space in my heart. That you have right time in my life. Oh, oh, how did you know? Agsardeng kayo man, mamurmuryot kayo manen. Sika met gamin, Andres, napasurotak tuloy. Ku pinasarunuam met, muttalang ka met lang nga talaga. Ana, Andres, naammuam nga adda bungana diay tarangen ni Franz ayn? Apay, kasano naammuan, baak? Ket imbagana met la kaniak ni Franz. Okay, si sabam, Franz, da pasikrit-sikrit mo, imbagam met la kaniak ni baak. Tinesting kay lang, no sino pagkatiwala kaniayo nga dua. Apay, awan tiwalam kaniam ay? Adda met, bassit. Andres, madin sa ti aramid ni Franz, ah. Isu pay, ah. Ana, kasano tatta? Tallo tayo makaammo nga adda ti bungana ti taraken ni Franz, ah. Ket no kayatyo, tallo tayo lang nga guguduan ti paglakuak ti bunga ti tarakenkon. Sige, Franz, payagak. Sika ngay, baak? Ket payagak met, ah, alangan nga sikayo la ti agudua. Oh, kaana tayo garud ilakaw. Ket tattan, ano kayatmo? Wen, tattan, adda ti ammona nga buyer ni Andres. Wen, tattan. Tawagamon, Andres. Sige, siak bahala, tawagakon. Hello? Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see in your smile. You're all I ever wanted. In my arms with open wide. Ukis ti sabam, Andres. Andres! Apay, ah? Kanta met sa daytan. Diak pay met katungtong, baak. Madina pay sinagsagot. Apurado ka met la unay. Aya? Kuna no katungtongmon. Apurado kanto met, baak. Dikanto la makatuturoy. He, atoy ni baak. Sinagutnan. O sige, katungtongemon. Nagbayagkan. Hello? It's me. I'm wondering if after all. Kantan sa man atan, Andres. Madi kayo natagari, anay. Agsasawsaw na, anay. Madiak mangmangngeg. Madi ka gamin natagari, baak. Apay nga siak manen? Siak man latta makitkitayon. Agsardeng kayo, madi. Madiak nga kontakan atoy. Sige, Andres, katungtongemon. Pare ko. Meron akong problema. Meron ka bang maipapayo? Eh, kung wala, okay lang. Apay, kasta kayo makakita kaniak? Nakangangakayo pay, nay. Madi ata nga ar-aramidemon, Andres, murmuryotennakamin. Apay ania ti imbagak ya? Imbagak lang met ket, "O pare ko, mayroon ka bang problema? Kung wala ay okay lang," kunak lang met. Ket kanta diay, Andres. Madi nga kanta diay. Agpatpatulong ngarud ti kumparek no dinak mayat nga paglakuantayo. Ukis ti sabam, kunami no adi buyer ti katungtongmon. Madi nga talaga ata aramidmon, Andres. Apay, nagdamagkayo kaniakon, ay buyer ti katungtongko? Madi. Oh, madi met gayam ket muttalengkayo nga talaga dua ya. Ket tawagam ngarud diay buyeren a, malemen nay. Ammok nga malemen, Franz. Tawagam ketdin, nagadu pay la nga tangtang-abim dita. Sige ngarud, madi kayo natagari, ha? Wen. Wen, sige. Hello? Arattan, Franz, mailakotayon. Wen ba, ayos, diak makaurayen, tattaytayo pay ditoy. O baket, apay nga tumawagka? Madiak pay nakalaba? Ay, wen, adu pay kam labak tatta. Ukis ti sabana nga Andresen. Nagbayag ko nga ur-urayen, adi kontakenna nga buyer, ni baketna lang met gayam. Wen ngarud, maysa lang nga tawag ni baketna, nagawiden. Franz, ana, siak la kumontak di buyeren. Sus, saan langen? Parehaskayo nga mattaleng. Ditaka man langen. Franz, papanam ngay? Oh! Inang, siak pay ti naging muttaleng tattan. Puro hello, hello ti nangyari.